البدء إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وأصحابه الكرام ثم الفاتحة الرحمن صلى الله عليه وسلم أحمد بن محمد بن عبد الكريم بن عطاء الأسقلاني وإلى روح مشايخنا ووالدنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وقرابتنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمين والمؤمنين والمؤمنات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد دين العبد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله في كل لحظة أبدا عدد نعم الله وإفضاله اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وعلمنا من لدنك علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إني أقدم إليك بين يدي كل نفس ولمحة ولحظة وخطرة وطرفة نترف بها أهل السماوات وأهل الأرض وكل شيء هو كائن في علمك أو قد كان أقدم إليك بين يديك ذلك كله اللهم ألهمنا علما نفقه به أوامرك ونواهيك وارزقنا فهما نعرف بها كيف نناجيك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين اللهم إنا نستودعك ما قرأناه وما نقرأه في هذا المجلس وما قبله وما بعده فاحفظه علينا حتى ترده إلينا وقت احتياجنا إليه يا أرحم الراحمين اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم وافتح لنا أبواب رحمتك وانشر علينا حكمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا من مقاليد الأمور كلها بيدك وإليه يرجع الأمر كله يا فتاه يا عليم يا فتاه يا عليم يا فتاه يا عليم افتح علينا فتحا قريبا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي وافعل كذلك بأحبابي أبدا وارزقنا كمال فتوح العارفين والفقه في الدارين مع كمال الإخلاص والصدق واليقين والعافية والغنى والنصر والحفظ والنفع والانتفاع وخيرات الدارين وعلوم الأولين والآخرين أما بعد نوينا أن تعلم والتعليم تذكر والتذكير نفع الانتفاع والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه ودلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang telah Allah anugerahkan kepada kita sehingga pada malam hari ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam majelis pembacaan qasidah burdah dan dilanjutkan dengan ta'lim yang mana niat kita hadir di dalam majelis ini semata-mata mengharapkan daripada keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di dalam majelis ini Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmatnya, menurunkan barakahnya dan mengampunkan segala dosa-dosa kita yang telah lalu maupun yang akan datang. Mudah-mudahan Allah berikan kita ilmu yang bermanfaat, istiqamah beramal saleh hingga akhir hayat
dipanjangkan umur kita di dalam taat ibadah kepadanya, disihatkan badan kita, dimurahkan rezeki kita, dimudahkan segala urusan kita, dijauhkan daripada segala bala musibah ujian, dan dikabulkan segala hajat kita, hajat dunia dan hajat akhirah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam juga kita haturkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat beliau dan pengikut beliau sampai akhir zaman. Hadirin wal hadirah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, melanjutkan daripada ta'lim kita, yakni kitab Tajul Arus halaman 3, bahasa Arabnya halaman 26 yang bahasa Latin. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumi fid dharaini amin. Wa'lam annahu idza kana laka wakilun yuhasibu nafsahu wa yuhaqiquha fa anta la tuhasibuhu limuhasabatihi nafsah. Ujar Sidin, ketahuilah apabila kamu sudah mempunyai wakil yang mau mengoreksi dan meneliti dirimu sendiri, tentu kamu tidak perlu mengoreksi dirimu. Karena sudah ada yang mengoreksi dan meneliti dirimu. Ya ulun artinya ke Latin sini jadi agak bingung ulun. Jadi ujar Sidin, kita ini hendaklah muhasabah akan segala apa yang kita lakukan di waktu siang, bermula daripada bangun tidur sampai kembali kita kepada tidur tadi. Lalu ujar Sidin, apabila ada yang memuhasabahkan kita, nang mau mengoreksi akan perbuatan kita dan mau meneliti akan apa yang kita kerjakan, maka kita kada perlu lagi kita mengoreksi akan diri kita. Cuman mustahil yang demikian itu. Kalaupun ada orang lain yang mau mengoreksi atau meneliti diri kita, terkadang kitanya yang kada mau diperiksa. Terkadang kita kada mau disalahkan bila ada pekerjaan yang tersalah. Nah, kalaupun juga ada, niscaya tiada sedetil diri kita yang memeriksa akan segala apa yang kita kerjakan. Nah, artinya kada ada adalah orang nang hakun mengoreksi akan apa nang kita kerjakan itu, melainkan diri kita juga. Wa in kana wakilan ghaira muhaqiqin li nafsihi fa anta tuhasibuhu wa tuhaqiquhu wa tubalighu fi muhasabatihi. Akan tetapi apabila wakilmu itu tidak mau mengoreksi dan meneliti dirimu, tentu kamu sendiri yang harus berusaha mengoreksi dirimu sendiri dengan teliti. Nah, artinya mau kada mau kita juga nang bermuhasabah. Kita nang mau memeriksa akan diri kita. Bila diri kita ni kada mau bermuhasabah, kada mau mengoreksi, maka siapa lagi? Orang lain kada mau, kita kada mau juga. Lalu diri kita ni kada ada kebaikan, kada mau baik aja kita. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an itu ada menyuruh kita bermuhasabah. Ujar Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhallazina amanu taqullah
wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Ujar Allah Ta'ala, wahai orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah, wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Koreksi, periksa diri engkau dengan barang yang akan engkau perbuat pada esok hari. Wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengetahui dengan barang apa yang kamu perbuat. Nah, jadi ada disuruh oleh Allah Taala bermuhasabah. Jadi bila kita mau bermuhasabah berarti mengerjakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi muhasabah itu jangan dianggap lain ibadah. Dia itu adalah ibadah. Apa gerangjir hakikatnya muhasabah itu? Muhasabah itu jisidin itabun nafsi ala tadi'il anfas wal awqat fi ghairi ta'at. Bahasa kitanya nangaran orang bermuhasabah itu yakni memeriksa akan dirinya daripada keluar nafasnya itu dan waktunya itu jangan sampai keluar daripada pekerjaan taat. Itu orang yang bermuhasabah. Jadi setiap hari itunya memikirkan modal kehidupannya ini adalah nafas dan waktu yang berlalu. Bagaimana caranya modalnya ini jangan terbuang dengan sia-sia. Nafas yang keluar masuk berupa nikmat dari Allah yang dianugerahkan kepada kita, jangan sampai kada dijalankan, kada dimodalakan kepada ketaatan dengan Allah. Dan waktu yang berlalu yang dianugerahkan oleh Allah kepada kita nang waktu lapang ya bagi kita, nang harusnya kau beribadah. Nah, itu kita gunakan untuk ketaatan kepada Allah. Jangan sampai kita merugi. Bukankah di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala juga berfirman, wal asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Jadi banyak daripada manusia itu rugi dengan waktunya yang berlalu, kecuali orang yang beriman kepada Allah, orang yang menyampaikan daripada amar ma'ruf nahi munkar. Nah, artinya menggawi ketaatan itu orang nang kada rugi, napas nang berlalu. Nah, bila mau memeriksa yang demikian itu, itulah nang dikatakan hakikat muhasabah tadi itu. Dan muhasabah itu tiada hasil bagi kita kecuali pada awalnya itu ada namanya musyaratah. Musyaratah itu perjanjian ya. Nah, kita ini setiap pagi itu, setiap bangun tidur itu ada musyaratah. Musyaratah itu perjanjian. Nah, akhirnya itu lalu muhasabah. Pagi kita berjanji, malamnya kita periksa. Nah, gawian kita tadi itu. Nah, kita kadang mungkin hendak memeriksa apa nang kita gawi. Nah, bila kita kada ada perjanjian di permulaan waktu kita. Nah, apa perjanjiannya kita di awal waktu tadi? Oh, ujar bahasa kita. Nah, haza yaumun jadid, ini hari nang hanya. Bala bangun pagi, nah bangun pagi. Mengata diri kita nih akan diri kita, perjanjiannya nehnya bahasa kita. Wahai fulan, hari ini kita memasuki hari yang baru. Kemudian pulang bagi engkau hari ini ada perjuangan. Jadi kita nih memandiri kita juga ya, memandiri diri kita. Kemudian dia pulang, jadi kita maka bersungguh-sungguhlah engkau pada hari ini, pada waktu hari ini, sungguh-sungguh engkau.
untuk apa? Mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wahai fulan bin fulan, ya kita, apabila engkau meninggal dunia pada hari ini di dalam kebaikan, maka sesungguhnya engkau tergolong orang yang beruntung. Nah, itu. Guru kita melajari bahari kalimatnya toh kurang lebih nangka itu. Hari ini ya kita, wahai fulan, hari ini hari yang baru bagi kita. Hari ini engkau berjuang, maka bersungguh-sungguhlah engkau menggunakan waktu untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila engkau meninggal pada hari ini dalam kebaikan, maka engkau tergolong daripada orang yang beruntung. Janji kita tak? Ingat akan janji itu tak? Sampai masuk waktu malam lalu dimuhasabahi. Dilihat napa sudah nang kita gawi hari ini. Nah, ya. Kemudian lagi di antara musyaratah tadi dan muhasabah tadi itu perjalanan waktu inilah, mulai pagi, siang, sore sampai malam perjalanan waktu. Di dalam perjalanan waktu tadi itu, disitulah kita menghadirkan akan dua hal. Yang pertama adalah muraqabah, yang kedua adalah ma'rifah. Yang kita hadirkan. Muraqabah artinya mengawasi betul-betul akan pekerjaan kita zahiran wa batinan. Adapun ma'rifah, kita kenal bahwasanya bagi orang yang senantiasa beruntung itu memiliki kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala dan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam surga. Dan dia juga mendapatkan dan dia juga dapat memandang daripada wajahnya Allah Subhanahu wa taala kelak pada yaumil kiamah. Itu inya mengenal. Dan lagi inya mengenal bahwasanya Allah Subhanahu wa taala senantiasa melihat dengan apa yang dia perbuat. Mendengar daripada apa yang dia ucap dan mengetahui apa yang ada di dalam dadanya. Dan juga dia mengenal bahwasanya bagi orang yang melakukan kejahatan, kemaksiatan, bahwa tidak ada kedudukan mulia baginya, melainkan dimasukkan oleh Allah ke dalam nerakanya. Dan tiada dia melihat akan wajah Allah Subhanahu wa taala pada yaumil kiamah. Isi inang daripada perjalanan waktu kita siang sampai malam tadi. Nang diisi nih tuh muraqabah lawan ma'rifah tadi. Bila kita ingat dan kenal bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memandang kepada kita, mendengar apa yang kita ucap, mengetahui apa yang kita lihat, dan perdagangan kita dengan Allah taala itu balasannya surga dan memandang daripada wajah Allah pada yaumil kiamah, niscaya pengawasan kita itu ketat. Nah, umpama kita begawi ada pengawas, tahu bahwa bila jera pengawas kembegawi kada betul potong gaji. Mengetahui akan imbalannya tadi dengan potong gaji, adanya pengawas, lalu kada macam-macam di dalam begawi tadi. Jadi di dalam nang muhasabah tadi dan di antara musyaratah dan muhasabah tadi ada muraqabah, pengawasan. Siapa nang mengawasi kita juga. Dan ada rasa kenal kita. Lalu hasil muhasabah tadi itu, kadang tiba-tiba malam langsung merenung muhasabah, ada biasanya kuler muhasabah nang biasa-biasa langsung itu, mesti kita buat perjanjian. Bila pagi janji, ulun hari ini hendak berbuat ketaatan dan waspada
Jangan sampai meninggal dalam keadaan kefasikan. Nah, dan ketika kita melakukan amal itu, ada kalanya muhasabah itu terbagi dua. Yang pertama muhasabah sebelum beramal, yang kedua muhasabah sesudah beramal. Muhasabah sebelum beramal itu fahuwa ayyaqifu 'inda awahimah wa iradatihi. Sebelum beramal itu bermuhasabah kepada hati itu supaya tenang, supaya jangan berpikir ke lain dan jangan terburu-buru di dalam mengerjakan ibadah kepada Allah. Itu isi muhasabah sebelum beramal. Makanya bila kita hendak sembahyang itu kan diam satu mat. Sudah mantap hati, diam hati, tenang hati ma'allah, lalu jar kita Allahu Akbar. Nah itu isinya muhasabah. Nang isi berdiam tuh muhasabah isinya. Kada sekedar berdiam kada, mausahai supaya hati itu tenang dan khusyuk menghadap kepada Allah. Kada nang terburu-buru kada. Umpama masbuk tuh lah, buka hanya buka sampai di pasahapan belakang imam langsung aja Allahu Akbar aja. Kada ada muhasabahnya. Itu kada dianjurkan nang dianjurkan tuh bertenang dahulu. Mantap sudah tenang tadi lalu bertakbir. Adapun nang sesudah bang muhasabahnya terbagi 4. Nang dimuhasabahi ini. Yang pertama nang dimuhasabahi itu yakni akan pekerjaan kita di dalam menunaikan akan hak Allah Subhanahu wa taala. Artinya nang wajib tuh nah sempurna sudahlah. Kalau ibarat sembahyang itu lah nang parukunannya tuh nah baguslah sudah. Bagus kada? Di dalam mazhab Imam Syafi'i nah, sembahyang waktu sujud tuh wajib jar Imam Syafi'i dengan 7 anggota badan, ya kah? Nah kita belajar Imam Syafi'i nih. Pasnya sujud, dahinya ke lantai, tangannya ke lantai, lututnya ke lantai. 5 sudah tuh, ya kan? Dilalah batisnya jarinya nang bibia bandak ini nah. Nah kada bujur-bujur bandak. Berarti kurang tuh rokonnya leh nang menurut Imam Syafi'i. Jadi jar guru kita bahari jisin nang bibia bandak nih jisidin lawasnya ikam nang jisidin sekolah sampai wah ini kada bisa sembahyang nggak belum jisidin kan? Artinya tuh kada sempurna nang rukun tadi. Nah bibia bandak itu nah batis. Jangan nang napa cantengan kah le nang berkukuan na batis ayu habibia bandak mun dilipat sakit kalau Tuhan titik bunyi mata tuh bangkak batis ini nang sehat aja batisnya nah habibia bandak. Padahal belajar Imam Syafi'i madahkan dengan 7 anggota. Nah itu dimuhasabahi bujurkah sudah na gawian nang wajib nang belajar masalah parukunan dimuhasabahi. Maka bila inya kada sah, maka kada tunai hak kita kepada hak Allah Ta'ala. Kada tunai, mesti wajib maulangi. Dipandang itu nang wajib itu sebuting. Nang kedua, muhasabahi atas amalan nang sunnah. Amalan sunnah di dalam sembahyang itu ada kalau nang hayat, nang abad, banyak kalau nang sebelum sembahyang ada sunnahnya, di dalam sembahyang ada sunnahnya, sesudah sembahyang ada sunnahnya. Nah, dimuhasabahi juga
bagi orang yang menghendaki akan anugerah yang banyak dan pemberian Allah Ta'ala yang banyak pada yaumil akhir, maka niscaya menjadikan kita tamak akan pahala itu dengan banyak-banyak mengerjakan yang sunnah. Betul-betul takbiratul ihramnya, segala yang sunnah di dalam takbiratul ihram. Betul-betul di dalam membaca doa iftitahnya. Betul-betul di dalam jeda nafas tiap-tiap nang dibaca. Betul-betul segala sunnah-sunnah nang di dalam surah Fatihah. Bagi orang yang menghendaki banyak mendapatkan anugerah dari Allah. Dibaiki mau baik hasil muhasabah marahnya. Yang ketiga pulang muhasabah dengan pekerjaan nang mubah. Nah, gawian-gawian nang mubah. Nah, bila kita beramal, bila kita begawi, dinaikkan tuh martabatnya kepada nang sunnah supaya hasil pulang. Nah, bagus bertahan. Dan yang keempat, muhasabah akan perbuatan nang dilarang oleh Allah, nang maksiat. Nah, supaya kita bersegera kepada istighfar dan taubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itulah isi daripada muhasabah tadi itu. Lalu ujar sidin pulang, fa'ala haza yanbaghi laka ayyakuna amaluka kullu lillahi ta'ala wala tara annaka taf'alu fi'lan wallahu ta'ala la yuhasibuka wala yuhaqqiquka. Maka atas dasar inilah ujar sidin, seyogianya semua amal yang kamu kerjakan hanya karena mengagungkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi kita bermuhasabah, kita beramal itu semata-mata mengagungkan Allah Subhanahu wa ta'ala, karena Allah. Dan kamu tidak merasa dirimu itu bisa beramal. Nah, halus tetapian. Jangan sampai hati kita ini merasa diri kita beramal. Karena kita ini la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala tidak memeriksa dan meneliti kamu. Allah kadang meriksa, kita nang memeriksa amalan gawian kita tadi itu nang wajib, nang sunnah, nang makruh, nang haram. Kita lihat gawian kita, Allah kadang meriksakan, kadang menelitiakan. Cuman di dalam Al-Qur'an ujar Allah Ta'ala, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal misqala dzarratin syarran." Setiap apa nang kita gawe amal kita nang baik sekecil apapun, yang kada baik sekecil apapun ada balasannya. Nah itu nang maulah kita nang takutan. Lalu kita waspada disebabkan segala amal yang kebaikan dan keburukan sekecil apapun mesti akan Allah balas. Supaya kita selamat daripada balasan Allah Ta'ala yang orang mengerjakan kejahatan berupa neraka, maka mesti kita melakukan muhasabah tadi itu. Nang hendak selamat tadi itu. Wa idza waqa'a minal 'abdi dzambun waqa'a ma'ahu zulmatun famisalul ma'siyati kannar
wa dhulmatu dukhanuha kaman awqada fi baitin 70 sanatan ala tarahu yaswaddu kadzalikal qalbu yaswaddu bil ma'siyati fala yatharu illa bit taubati ilallah fasara dhullu wa dhulmatu wal hijabu muqaranatan lil ma'siyati fa idza tubta ilallahi zalat asarudz dzunub. Apabila seorang hamba melakukan dosa, maka terjadi pada dirinya itu kegelapan. Maka bila hati ini sudah menjadi gelap, maka malas kita untuk menuntut ilmu agama. Bila hati ini sudah menjadi gelap, maka ibadah pun enggan mengerjakan. Bila hati ini sudah gelap, di mana saja kita berada mesti duka cita nang meliputi. Bawaannya emosi aja, bawaannya pengen bakalahi aja. Orang nang kada salah karena sariki jua, hatinya gelap. Kenapa jadi gelap? Dosa hibak di dalam dirinya tadi itu. Kenapa jadi hibak dosa? Karena kada minta ampun lawan Allah. Kenapa jadi kada minta ampun lawan Allah? Merasa diri kada bersalah. Kenapa jadi merasa diri kada bersalah? Seumuran hidup kada suah muhasabah. Ini alihnya. Bila bermuhasabah lalu mau bertobat, bila tahu bahwa gawian itu tak salah. Apalagi nang masalah batin, biarlah masalah batin ini halus benar. Jangan merasa cukup menuntut ilmu agama. Halusi lagi nang masalah batin ini pian banyak tipu daya syaitan supaya batin kita ni kada selamat. Banyak tipu daya syaitan itu atas kita. Jangan terpedaya dengan amalan zahir nang banyak digawi, sedangkan hati kita itu banyak maksiat nang kita kada tahu ada di dalam dada. Waspada benarnya. Jadi maksiat itu Jasidin diibaratkan seperti api. Sedangkan kegelapan hati khususnya maksiat seperti orang yang menyalakan api di dalam rumah selama masa 70 tahun dan kamu akan melihat rumah itu pasti menghitam. Jangankan 70 tahun, sama laman aja nang lampu duduk panglan lampu minyak kenalah kita menemui bahari kekanakan pian. Bila kita libur sekolah tuh bermalam di rumah peninian di Pulantan situ nah. Belum lagi berlistrik. Jadi bila bermalam di rumah sidin nangaran kada berlistrik tuh berlampu duduk minyak tuh nah hibak kalau tuh di ruang tamu ada, di dapur ada, di kamar ada. Pas goreng kada bakal lampu kita bila bangun tuh nah hidung hirang tuh ya. Ya kalau gitu lah hidung hirang. Masa malaman aja menemui itu kita bian 70 tahun ya sidin nang maksiat sekali tadi itu nah 70 tahun kayak apa hirangnya. Begitu juga hati akan menjadi hitam ya sidin sebab maksiat nang digawi tadi. Artinya takutan benar kita nilah bila maksiat na tagawi itu takutan benar kita. Bila sampai menggelapakan ke hati kita nih, maka kita jaga hati ini supaya bersih pian. Dan tidak akan bisa bersih kecuali hanya dengan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, bila mau bertobat maka bersih hati kita. Ini nang alihnya ini nang kada tabuka hati bertaubat. Kaina aja bertobat. Masih sehat juga, masih anum juga. Kaina mun sudah tuha hanya bertobat. Jangan ini nang alihnya, ya ngalihnya.
Padahal pian amun lagi muda lagi anom nih kita pianlah beramal saleh nang ano-ano ninahan nang belum begini hakon nuntut ilmu agama bujur-bujur pian taat lawan Allah Ta'ala nyaman bener pian hati ini nah mengingat Allah tuh pas sampai ke Tuhan pian lantak nang Allah Ta'alanya tuh nah ketaatan tuh lantak hati itu lawan Allah Ta'ala lantak lah nyaman tuh bang mantap tuh bang sudah inya mulai anom sudah mau beribadah terdidik terbina untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi adanya kehinaan jadi gelapnya hati. Terhijabnya hati itu selalu bersamaan dengan maksiat. Jadi bila inya menggawi maksiat, langsung hati itu kadep. Langsung hati itu gelap. Seketika itu juga. Bila sudah gelap, lalu kada kau dipadahi lagi tak. Sembahyang ketinggalan sudah mesti tak. Bila orang tu nak maksiat hari itu, sembahyang tu ketinggalan tu. Bila sembahyang ketinggalan, nang lain itu manggiring aja lagi kesalahannya maksiat itu. Dilajui lagi bertobat telah dilajui bertobat. Lalu mau pulang beribadah, mau pulang hadir majelis ilmu. Dan apabila kamu bertaubat kepada Allah, bekas dosa itu akan hilang. Nah, habis sudah dosa. Untung benar orang nang mau bertaubat tuh untung benar ya. Cuma bila orang tuh sudah bertaubat jangan disambeti ya lah. Sebab orang nang bertaubat itu bersihnya. Jangan lagi diungkai, disambat-sambat akan keaibannya. Bila kita ketujuh menyambat aib orang nang sudah bertobat kesalahannya tadi, khawatir kita kada dimatikan oleh Allah sebelum kita menggawi apa nang pernah inya gawi tadi itu. Khawatir ya lah. Wala yadkhulu alayka ihmalu illa bi ihmalika an mutaba'atin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bissawab. Sampai situ aja kita leh. Masya Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ulun minta maaf, minta halal, minta ridha. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biniyatil qabul.